Pianthaksa gual in zia gual hun i mat ding, i la guanggalnate haw, i kingaituanate haw Pathian in a tak tak a i mat ding ei phalpiak a, pauchapnate haw tawh hun pat thei ta i um ziak un, hun pha ei petu i biak Pathian kiang ah vêl in kipâk thu i gen a. Chuleh mipi hung taikhawmtute haw zosia i Lalpa Jesu Khrista min in welcome ka hung bawl masa ahi. Bible Seminar hin a tup pen chu bang a hem i ti ahileh, kumtuang hinna nei ding, kumtuang hinna thu kizilsakna hi ziakin, kumtuang hinna nei ding, vangam chia chiat ding ti hi a tup pen, i doi pen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ziak chu hun nunung ahi tai ti kha gen tam sese lo in i het chiat u ahi ta. Hun nunung, rapture a nai dan zing nitâk lam leh gen chian sem hitin a, rapture a nai dan neucha va gen masa ding hitaleng, chuleh mihingte thi zung zung ahi dante haw va gen ding tale hin, i kiangcha Burma thu i he ua, mi tampipi a thi zing ui ti i he ua. Chuleh ziate haw khun bang etsak em i ti leh hun nunung ahi dante, rapture a nai dante ei mu chiansak a. Chuleh tulai ah Manipur gam ah ti tiu i hetthiam ding un ei gam min va gen ti, Manipur gam ah boundary ah khua um zosia lampi lianpipi government in a hung siam hi bang ziak ahi diam ti hi a ngaitua kha lo le tampi um intin, a ngaitua tak tak le ki um intin. Government hi Indiate hi gâl do ding ah kiging ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Gâl do ding ah kiging ahi ua. Mun khenkhatte haw chu helipad ma, helicopterte haw nangawn a chuk theina dingin a lian in a siam u. Boundary zosia khawtin ahi lampi siam tung ding, zia chu a poimaw ahileh garite haw tailut ziang thei ding ti a tup uh ahi. Zia ding ah chun a sak mai in a siam u. Hilele ei gam hi chu a dam ma ma zing chu, i gam government in bitna ding ah tup leh ngim nei a siam zing lai ah, a sum leh pai bep en la lampi leh a duk a dak a siam lo tampi mi um kit nalai ma. Te haw chu i ngaitua leh hun nunung ahi tai ti i mu thei, i he thei a. Ziaziak ah chun tu zan hun ah hin Bible Seminar, Pathian thu, kumtuang hinna thu kizilsakna pan ding ihi. Kuate chun bang bawl hen lang, bang gual thil chu hung tung hen lang, gâlte chu hung tung ziang ta leh le, maw, gâl ka gen ngang a leh khat hung gen nalai ing ke. Burmate khu, Myanmarte khu Chinate'n a support uh ahi. China'n support lo leh chu zia tiang khu bawl ngam lo ding ahi a. China'n a support a. Gâl hung um tak tak hen lang hileh Chinate'n le ei u chu, China sepaite'n le ei u chu, ahiloleh Burma lam mite khun le ei u chu ei khen chuam pua'n tin uh. Ei Indian government in le ei he khen pua'n tin uh, ei u â ding ah chu jamna ding um lo gual. A lang leh a lang ah thanop ding khawp um dingte i hi ziak un a lau um ma ma zing ta. Zia kawmkâl ah chun zia hunte haw chu a tun ma, i leiset hinkhua a bei masang in kumtuang hinna thu ngaitua khawm hitiu ti, buaina ziak hung kisiam ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Bible in hitin a kigen a, Job bung 19 châng 26na chun, Ka vun hi suksiat zaw ahi phat leh ka taksa hin Pathian chu tuak ding ka hi, a ti. Ka vun i lei taksa pen hi a bei tak leh Pathian kituakpi dingte i hiu ahi ti i Bible in ei gen ahi. Mihingte haw i hing a i thi leh kichai ding leh nuam ding ahi, pha ding ahi, khuti lai zang lo, thi nung hinkhua a um lai zang a, zia chu i ngaitua a ngai a. I thi leh kichai pua, kumtuang kipan pan ahi. Kumtuang ah van gam ah nuam tak ah um ding maw, kumtuang ah gehen meidil ah nai a saite um ding maw ti chu i thi tak leh kipan pan ding ahi ziakin suapite, i lei chung dam lai u hi i kisaklawk ding uh, i kingaitua khawk ding uh poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Amos bung 4 châng 12na chun zawlnei Amos in a mite kiang in, Pathian chate kiang in warning a la pia, thilngaina a la bawl a, La Pathian tuak dingin kisa zo ta'n, a ti chu. Nuam le chin le tuak ding la hi, nuam lo le chin le tuak ding la hi, kisa zo ta'n. A lungnatna tuak ding la hi em, ahiloleh suakpha leh ginum a tina tuak ding la hi em, kisa zo ta'n, a ti chu. Nang khoi tak ding chun, khoi tak zawk ding chun la kisa zo em? Kisa zo le chin le, kisa zo kile chin le khat zawk zawk chu tuak him him ding la hi. Hilele khoi zawk chu tuak dingin la kisa zo em? a lungnatna hilo ah a kipâkna tuak ding ah i kisak zaw ding chu i Bible in a doi pen, Pathian in a doi pen zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak a chun Thugentu bung 3-na châng 1 leh châng 2-na hin, mihingte â ding ah hunbî um ahi dan, vannuai ah hi hunbî um ahi dan a gen a. A ging in vak sim khawm i ti ve, a sim thei tiang tiang in a ging in vak sim khawm i ti, a chungnung zaw ei pâk pen vak sim i tiu le. Vannuai khawvel ah thil zosia â dingin hunbî leh a hun a um chiat hi. Pian hun a um a, thi hun a um hi. Phu hun a um a, bawdok hun le a um hi. Vannuai ah khawvel ah thil zosia â dingin hunbî leh a hun a um chiat hi. Pian hun a um a, thi hun a um hi, a ti. La pian ta, pian hun i nei chiat u, thi hun hung um ngei ngei ding ahi. Zia i thi uh chu a kichaina hi pua, i kumtuang kipatna ding hi nalai ahi. Ziaziak ah chun tuni Pathian thu kumtuang hinna thu i vak ngaithâk khawm thei uh, i sim khawm thei, i zil khawm thei hun uh hile Pathian hun guat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia jamsan, zia pang thei ngal ah jamsan ahiloleh pang thei ngal ah pang lote haw chu Pathian a tuak tak ua leh bang gual in a nga a maitua diam ka he puai. Amau Pathian kiho ding ahi tau a. Pathian i kituakpi masang u, lungmuang tak kipâk tak Pathian i kituakpi theina ding un, hun kipâk um hukdamna ni Pathian in ei piak hi pha tak chan mang len dei um kisa hi. Second Corinth, Korinth lekhathot panina bung 13-na châng 5-na hi ei uh Christian Fellowship Church te'n tukum thupi i mat uh ahi. Vak sim khawm i ti ve, zia hile sim tiu le. Ginna ah chun la um nau em ti nangmau ngei kipatep sek unla, ki en chian un. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista a um hi ti la kihechian pua a hem? Doilo la hilo ngal uh chun. Suapite, tu'hin hi ei uh â ding ah ginna i um em, i um pua em, ki en chian hun, kipatep hun ahi. Vangam chia thei ding tiang ah ginna nei la hi em, ahiloleh vangam le kinêm tak tak zo lo, vangam tung zo ding ah le kikoi zo lo ginna nei la hi nalai em? A châng leh vangam kai ding ah kigingcha, a châng leh gawtmun ah um ding ah kigingcha nalai la hi em? A lai lung ah um theilo ahi suapite. Vangam ahiloleh gawtmun hi mai ahi, a lai ah um ti um thei talo ding ahi. Zia chun khoi tak um ding ah chun la kihechian em? Ki en chian hitiu. Kipatep un ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mathai bung 7 châng 21-na'n, Lalpa, Lalpa i ti taphot vangam lût ding ahi ziak pua, ka Pa van a um dei gual hite bep lût ding ahiu hi, a ti. Lalpa, Lalpa ti zosia kha vangam kai ziang ding hilo ahi ti i Bible in ei gen chian piak a. Lalpa, Lalpa ti zosia vangam kai ding hi mai leh chu a nop ding dan ka ti sek chu. Ahinla zia chu hilo ahi ti i Bible in ei gen piak a. Ahinla chu Lalpa, Lalpa ti kawm ah vangam tung lo, gawtmun ah um ding tampi um ahi tina ahi. Zia chu ahileh suapite haw, nang le la hi kha thei, nang le la hi kha thei, lau um ahi. Zia chu hilo teiteina ding un Bible seminar, hinna thu, kumtuang hinna thu kizilsakna program mang hi ti i hetmil lo ding ahi. Vangam kai ding ah gingcha ma ma zing tampi gawtmun a um ding ahiu ti Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7 châng 21 apat 23 tiang in a gen a, dan khan 21, 22 leh 23 hi vak sim khawm kit i ti ve. 22 tawh 23 sim tiu le. Zia ni tak chuleh mi tamtak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tamtak le ka hi sek hilo a hem? a la ti'n a. Himaleh keima'n a kiang un, Nanghaw thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai, ka kiang kipat chia mang un, a la ti ta'ng ka. Zia ni tak chuleh a ti chu, la Pathian tuak dingin kisa zo in tia, Pathian a kituakpi ni tak uleh, zia ni tak chuleh, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek hilo a hem? La min in thilmakte le ka bawl sek hilo a hem? Pathian thu le gen, Pathian min a thitha le deldok, Pathian min a thilmakte le bawl thei, hilele Pathian in ka hung he kha puai a ti ding chu, suapite haw, a lau um na mai zen. Tuni'n eihaw'n Pathian thu chu i gen ui ti hiu. Thitha la nawdok thei u em? Thilmak bang bawl thei la nei u em? I bawl thei puai ziate haw chu. Ahileh eihaw chu, zia ni tak chuleh Pathian tawh i kituak ni tak leh Pathian in bang ei la gen piak? Nanghaw ka hun he kha ngai puai a ti hi kha diam ti chu kingaitua hun ma ma zing ahi. Suapite, vai gei khâkna, vai gei thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni Bible seminar i neina ziak uh zia ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 6 châng 40na ziak ahi. Bible seminar i nei uh ahi. Zia tiang hi Vaiphei pau a mal lian tiang hi vak sim kit i ti ve. Sim tiu le. Chuleh, zia hi ka Pa doi gual chu ahi. Kuale Chapa mu ah ama gingcha chun kumtuang hinna nei uh hen la, chuleh ni tawp ni leh ama chu keima'n kaitho leng, a ti. Pathian doi gual, Lalpa, Lalpa i ti zosia van gam kai ding ahi puai, van a ka Pa doi gual, van a ka Pa doi gual hite bep, a ti. Pathian doi gual chu bang a hem? Chapa mu ah ama gingcha ka kumtuang hinna nei ding ahi. Chapa mu ah a ti chu khoi tak a mu ding? I pauchap chapu Jesu lim khat chung kikhai tha ding ahi di. Chapa mu a ti chu bang ahi di? Zia kumtuang hinna thu hi Jesu'n keima lampi leh thutak, chuleh hinna ka hi, thutak, zia Bible kipat hi i mu chian ding, i het chian ding. Zia kipat chu kumtuang hinna i nei ding uh ti chu hun tawp ni leh lungmuang tak ah Jesu Khrista'n ei kaitho thei ahi ti i mu chu i tup pen, i doi pen uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible seminar i kitina ziak chu zia ahi kit a, Chanchinpha Johan in a ziak bung 5 châng 39na hin a kizik a, Pathian lekhabu sung ah kumtuang hinna a um ah la het ziak un gunchu tak in la simsak ui. Ziate chu keima thasâng ah thu hun hiatsak ahi ngal a, a ti. Pathian lekhathu ah kumtuang hinna a um ti la het ziak un a ti chu zia ahi. Zia Bible hi kumtuang hinna um ahi ziakin Bible seminar i tiu ahi. Zia Bible Pathian hinna, Pathian lekhathu sung ahi kumtuang hinna um ahi ziakin zia chu i hawl lo a, zia chu kumtuang hinna chu Jesu Khrista, Word of Life, hinna thu ama ahi ziakin zia hi i mudaw, kumtuang hinna i nei ding chu i tup pen uh ahi. Ahileh zia chu ahileh, what is content of the Bible? Bible hi bang thute um ahi em leh? Bible hin bang thute um em? Word of God, Pathian thu a um a, chuleh God's plan toward mankind, ma, Pathian in mihingte â ding ah thiltup chu Bible hin a um ahi. Suapite, Pathian thiltup chu khoi tak tak hem ah, khawvel ah hi va hawl a mu ding ahi pua. Pathian in nang â ding ah thiltup chu Bible hin a um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, zia Bible hi history of mankind in God's point of view. Pathian et ah chun mihingte khangthu ahi. Nang khangthu le kizik ah, kei khangthu le kizik ahi. Ka kipatna kizik ah, ka tawp ding le kizik ahi. Suapite haw, nei leh lam ziak ahi puai, hoi leh hoilo ziak ahi puai, maw, lekha thiam leh thiamlo ziak ahi puai, nang khangthu, kei khangthu ziakin a kizik ahi, Pathian in a zik ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun Jawlnei Isai bung 34 châng 16na chun hitin a kizik a, Lalpa lekhabu ah chun hawl unla, sim un, a lat ua khat le mang pua'n tin, a koppi ding tasam le um pua'n au. Lalpa kam ah thupiak a pawt ta'n, a thagau ma ma chun a leng un hun puikhawm ding ahi ngal a. Lalpa lekhabu ah chun hawl unla, sim un, zia ahi. Khawvel ah hin lekhabu a tam ma ma zing ta hilele, Lalpa lekhabu ti a claim bawl ngam a um pua. Bible bep hi Lalpa lekhabu kiti. Ziak ah chun zia Lalpa lekhabu hin hawl hitin, kumtuang hinna, ei i taksa i la hin tâk pen ahi, kumtuang hinna i neina ding a koppi ding tasam pua'n au a ti ma. Khawvel ah kum bangzat bep hinna ding hilo, kumtuang hinna ding chuleh um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia Bible pat hin, Pathian thu a pat a hin kumtuang hinna hawl ding ihi. Timothy lekhathot panina bung 3 châng 16na chun hitin la zik sawn nalai a, Pathian lekhathu zosia hi Pathian hatkhum ah kizik ahi'n, thuhilna, zilgaina, bawlphatna ding leh dikna lam kizilna dingin a phachuam hi. Pathian lekhathu zosia Pathian hatkhum, hatkhum i ti tak leh, eihaw simple tak a i vak het thei chu i vak hat pen ahi. Hinle zia tak ah a kizik pen hi Pathian hatkhum kiti hi, sapau chun inspiration a kiti. Hile Greek ah i et to hileh God breath a kiti. Ma, Pathian a pat pawt a genna ahi. Pathian lekhathu zosia hi Pathian a pat pawt ahi. Pathian in a ziktu dingin jawlnei 40 vel a mangchai hilele, zia jawlnei 40te haw chun le amau ut ut uh, amau khawhetna dungzui in a zik po. Pathian in a hetsak dungzui in, Thagau Thiangtho sawl in a zik bep uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ziak ah chun Pathian thu ahi, kumtuang hinna a um a, chuleh thuhilna, zilngaina, bawlphatna ding ah chun, kiziltilna ding ah chun a phachuam ma ma, pha ma ma zing ahi ti a gen ahi. Amos bung 3na châng 7 lam khu i sim ahileh, Pathian, hatchungnung Pathian chun bangmacha genlawk lo in a bawl puai, jawlneite kiang in a la gen ahi. Jawlneite a hetsak kha, jawlneite'n a hung zik ua, eite haw â dingin a hung um ahi ti i mu thei, i he thei ahi. Hi tak ah hin jawlneite zik hi ziang leh le a hung kipatna Pathian thu ahi ban ah a mun um dan i het theina dingin, tak ah hin press conference tak khu leh presidentte haw'n thugen haw a nei chu, zia tak chuleh reporterte haw'n a thugente haw a zik thâk a, zia zik thâk pen ah chu newspaper a hung kiti. Zia newspaper hi hung hi tak leh i sim tak ua leh a ziktu chu reporterte hi a, aw zia reporter pa zik kha hi ti pua, president aw, president pa gen ahi i ti thei sek ui chu. Zia gual lo ah chun Pathian in a gen, Pathian in a hetsak pen kha jawlneite'n a hung zik ua, Bible a hung kiti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chun mun um ma ma zing ahi. Peter lekhathot panina bung 1 châng 21na chun thugenlawk him him hi mihing thu pawt ahi ngai pua'n, mite'n Thagau Thiangtho sawl in Pathian a kipat a mu a gen uh ahi zaw sek hi. Thugenlawk him him a ti ziak chu, zia Bible hi se thum sua se ni hi thugenlawk, prophecy, maban ding kigen ahi. Ziak ah chun thugenlawk him him hi mihing thu a pawt ahi puai a ti tawk ahi. Mihing hetna a mawk kizik ahi puai. Pathian Thagau Thiangtho sawl in, Thagau Thiangtho in a sawl a, Pathian a kipat a muteu haw chu a zik ua, Bible hung kiti ahi ti i hetmil lo kei ding ahi. I Bible hung umna i va gen to ahi. Bible sim leu chun, Thuthunglui mai ah khun le sim leu chun, Lalpa thu a hung tung a, Jeremia kiang in Lalpa thu a hung tung a, Ezekiel kiang in Pathian thu a hung tung a, Lalpa thu a hung tung a, Amitai chapa Jona kiang in Lalpa thu a hung tung a, Zephania kiang in Lalpa thu hung ti, Lalpa thu hung tung a, a gen a, hi in a ti kiti haw khu i sim to ahileh vêl 3800 val lam mu in a um ahi. Ziaziak ah chun Bible hi Pathian thu ahi ti tiu ka tina ahi puai, a umdan chu zia gual tuk ah chun Pathian thu ahi dan a kichetna, Pathian in a gen ngei jawlneite'n a zik uh ahi dan a chetna ding a um ahi. Thuthunglui mai mai vêl 3800 vei lam a la um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hebrai bung 1na châng 1 leh châng 2 hi vak sim khawm ti ve. Hebrai bung 1na châng 1na tawh châng 2na hi dingin vak sim khawm tiu, sim tiu le. Masang lai ah khan Pathian in hun chuam chuam in i pu leh pateu kiang in jawlneite mang in thu a la gen sek a, tu hun nunung lam ah hin vang a chapa in i kiang un thu a gen zaw tai. Zia chapa chu bangkim goluatu dingin a têl a, ama mang in Pathian in khawvel hi a la siam tai. Masang lai ah chun Pathian in mun chuam chuam in i pu leh pateu kiang in jawlneite mang in thu a gen ahi. Jawlneite mangcha in a la gen, jawlneite'n a la zik uh ahi ti i Bible ah i gen pen a dik sêm, a kichian sêmna dingin i vak sim ahi. Jawlneite haw hin amau nopna pua zik, amau het het, amau ut dan dan a vak zik ziang uh ahi pua. Thagau Thiangtho in a hetsak tiang tiang kha a zik uh hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dan ah khan i sim zo ta. Pathian lekha thu hi Pathian hatkhum ahi dan i la gen ta. Thagau Thiangtho sawl in Pathian in a hetsak dungzui in a zik ui ti kha dan khan i sim zo ta hi. Bible i ti chu Pathian thu ahi. Kumtuang i ti leh hun bul a um pua, kipatna um pua, tawp le um lo ahi maw. Tu'hin kum 2021 ahi ta. A chia ta kum 3500 lam chia ta in Bible hi zik a la hi ta. Bible Thuthung Lui mai mai zik zawna dingin kum 1500 vel a lut hi a ti a. Thuthung Thak zik zawna dingin kum 100 vel a lut hi a ti a. Zia chu ahileh chu Bible pumpi zik suakna ding ah chun kum 1600 lam lut ahi ti nai chu. Ahinla zia kum 1600 lam lut tak thu kizik chu a mak dan chu, zia outdated ta hi la, a kizikna le sawl ta, zia mat thei ta puai ti ding um lo ahi. Thak zing zing maw, dik zing zing, hoi zing zing, a thilhithei dan kibang zing zing, Pathian a kipat ahina, a kisepna ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible in a chiasa le kigen a, hung tung ding le kigen a, tulai tak thil tung ti le a gen tam ma ma hi. Masang lai ah khan le tulai tak thil tung a ti ding uh a gen a dik a um to a, tuni thil tungte haw le i Bible in a gen gual a tung ahi ti i mu ding tampi um ahi. Zing tak hunte chu a kichian sêm in gen ding hi. I Bible ah hin Thuthung Lui ah hin bu 39 um a, Thuthung Thak ah hin bu 27 um a. I Bible lekhabu zosia chu bu 66 kigawm khawm Bible kiti ahi. Zia hi bu 66, Genesis, Thilsiam Thu a kipat ah Thupuan dok i ti, Revelation chan kha bu 66 kigawm a, Pathian thu Bible kiti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dan khan ka gen zo ta, Bible ah chun mihingte khang thu a bul a pat a tawp tiang, khawvel bei tiang a ding um a, migilote â ding ah hukdamna ding Pathian in a lampi a la guatpiakte haw le mu dingin a um ahi, sim dingin a um ahi. I Bible hi a mak ma ma ziakna khat chu, tu hun sawt nailo ah, ti tin kum tam chia nailo ah mite'n scroll kiti, lekhabu zial kiti pen kha a va mu ta pua. Zia chu khenkhatte haw a lau thawng u. Tu i nei uh hi tawh kibang lo kha leh chu buai um ta ne ti kha buainau hi. Hilele zia lekhabu zial pen chu hoi tak cha scholarte haw'n a hung sim u ahileh tu i nei tawh kibang a, sâng danglam ding um lo ahi. Pathian thu kichetna hi. Zia chu Dead Sea kiang ah khua ahi, a lim i mu sa sa hi, le vak en hitin, a mu dan a kichian sêmna dingin. So much of it deals with prophecy, predictions of future events that have in fact actually happened. Critics use this fact to suggest that since no one can tell the future, the prophecies had to have been written after the fact, not before. But biblical history was written in 1947 when a Bedouin shepherd tending his flock near the cliffs overlooking the Dead Sea began throwing rocks into the many caves that might offer shade to a wandering lamb. Suddenly, he heard a tinkling sound like the sound of broken pottery. Envisioning some kind of buried treasure, he proceeded into the darkened recess of the cave, only to discover several large earthen jars. Most were empty, but one contained some kind of foul-smelling and decaying leather. The discovery of ancient scrolls in caves above the Dead Sea set off an explosion of interest in biblical studies. What started out as a fairly modest discovery turned into an archaeological and biblical bonanza. The scrolls contain copies of at least portions of the Old Testament book of Esther. Some of the findings were mere scraps, while one contained the entire book of Isaiah was 28 feet long. In very recent years, an extremely skeptical branch of Old Testament criticism has sometimes suggested that the books of the Old Testament were written recently, two to three centuries before the time of Christ. The discovery of the Isaiah scroll at Qumran dating almost 200 BC Neukhat a sau thum zaw, en zo le hin hun pam a intin. I gen ut pen chu, i thugen pen kha evidence i ti diam tulai a ding maw, proof um ngai hi ziakin i va gen thu ahi. Thuthung lui bu cheng cheng a kim a, Esther bu tilo a kim a, a ti. Isai lekhabu chu feet 28 ah sau ahi, lekhabu kizil pen. Lekhabu, Isai lekhabu mai mai chu feet 28 a sau ahi. Tu i nei kibang ahi dante haw gen u, Bible Pathian thu ahi, a thutak ahina mite'n a het ding uh a doi ziakin, Pathian in tuni'n zia gual ah chu evidence i ti diam ai, i ginchâk sêm, i taksan sêm theina ding un a hung pholdok i ti diam, a hung phodok, a hung pawdok hi dingin ka taksang ahi. Bible thu gen i hi, hetchianna, hetminna a poimaw ma ma zing a, helo phek phuk ah Bible chu Pathian thu ahile hilo le, hetchian lo, taksang bêk sel lo la taksang zel, mun khenkhat Pathian thu ding ah gingcha, mun khenkhat gingcha theilo in chun hukdamna kimu theilo, kichang theilo ahi. Sunday school teacher khat counselling ka bawl a, bang ziak a piangthak theilo hem ti hi ka he pua. Counselling ka bawl, ka thil dot zosia chule a buai um bêk lo gual in a um ta. Ken le Sunday school teacher ahi ziak ah chun ti in Bible thu lam kha, a kipatna lam kha ka la ha gen di kha pua. A tawp tawp ah chun zia pa hi diklo hi'n a ka ti ken le, a leh Bible hi a pumpi ah hin Pathian thu hi ngei na ti la taksang em? Pathian thu ahi ngei hi ti la taksang em ka ti hileh, zia chu taksang leng bang buai ding ka hem? Mun khenkhat hi ka taksang puai a hung ti ta. Zia chu piangthak theilona chu ka hung hetdaw pan ahi. Job lekhabute haw ahiloleh Genesis a zia takte haw kha, Pathian thu hi pua'n a zia haw kha ti ginchâk maw, Pathian thu ding ginchâk lo nei pawl ahi chu ma. Khuti khat tawh i um khâk diu ka lau ahi. Pathian thu ahi. A hung kipatna Pathian ma ahi ti kha i hetmil lo ding, i taksang ding ahi. Zia hetchianna chu umlo ahileh a buai um a. I hetchian ahi chun maw, thutak i het ahi chun ginna dik tak i nei thei a. Hetna kisûk lo, hetna mumal neilo chun a bang ti diam, chiakhialna lampi diklo in ei pui a. Hetchian lo phek phuk ah gingchâk zing, tulai sapte'n superstitious a ti um a, zia gual deu a umte haw khun maw, ginna dik chu nei theilo hi, hem ding ahiu ti hetmil lo ding ahi. Khenkhatte haw chu Bible ah kinga lo a pianthaknate haw chule, emotion, ei pau ah chu bang he, amau khawhetna ahiloleh amau feeling chule ei pau le gen thei kit diak lo. Emotion i tin le ei pau gen thei lo, feeling tin le ei pau gen thei diak lo. Sap pau chu he le hi diak lo. A buai ma ma zing i het diu ka taksang a. Amau emotion ahiloleh amau feeling ah khan a kingau maw. Biakin a kai zaw chanu, Bible a sim zaw, pauchapna nei zaw chanu chu vangam kai ding kigingcha. Ziate ka bawl zaw lo phat phat u leh kei vang vangam le kai zaw pua'ng e. Ziate haw chu, zia chu hilo ding. Thutak Bible thu ei pat ah i hetchian ahi chun, ei hat in hat lo le hinle, Pathian thu a hat, Pathian thu in vangam ei patung ding ahi. Numei khat chanchin va gen ing ka. Piangthak lo, ginum ma ma zing ah nupi pawlte haw kipauchap khawmna haw leh program haw pang zing ahi. Pauchapnate haw ha pan u, kizilsaknau ah chun ha pan u pan ding, Jesu Khrista chu tukchak zing ding hileh, aman ei puitung ding ahi ti ginna nei bawl ah a la pang ahi. Ahinla Bible seminarte a hung pang ah a hung piangthak ta. A hung pianthak zaw kum khat kum ni zaw ah chun a hung dam pua. A hung dam pua, a thi ding lupna ah chun a thi ding ngâk in a hung um ta. A lawite haw, hun lui ah a lawite haw kha a hung u, lawinu, ha pan inlang, Jesu Khrista kha tuchak ham ham in, tuchak ham ham in, ha pan inlang, ha pan in pang inlang tuchak in, a ti. Ama chun a tawp ah chun bang a hung gen ta? Lawite haw, bang he la gen u? Jesu Khrista ka tuak tak ah vangam kai ding ka hile, ken tha ka dei ta pua hi la. Bangti tuak tak di, kei thi ding ka ta hi. Ka thi ding kuan in tha ka nei ta puai, ken bangti tuak tak ding ka hem? Kei tuak tak zing vangam kai ding hin chu kai lo ding ka hi ta. Ahinla Pathian thu in kei vangam ei tut ding ahi. Pathian thu ah pianthakna nei ka hi ziakin, a lawite'n lamdang sa. Zia gual chu ngai ahi, suapite haw. Ei ha pan zaw ziak di leh i thi di kuan leh kua hat ma ma nalai di maw? Kibuai ding ahi. Zia chun Pathian thu, thutak hetchianna khan poimaw ma ma zing ahi. Mihingte basic question ti chu tângpi dotna um sekte haw chu bang hem ti leh, Pathian in khawvel leh a chung a um zosia a siam ahi tak tak em? Mihingte hin thagau i nei u em? I thi leh kichai ziang ahi diam? Ahiloleh vangam a tiu leh meidil a tiu chu um ahi diam? Zia chule gen gen dei puai ti pawl mi um tai chu tulai chu. Vangam leh meidil ti hoi gen gen ding ei puai. Kuama guan a va mu kha um lo tiu chu. Mu ngai di, Pathian thu thutak in ei gen leh i gen u ngai chu maleh um ahi. A leh mihingte khang thu hi bang ahi diam? I hinkhua thiltup chu bang ahi diam? Hausat ding ahi diam? Lekha thiam ding ahi diam? Ahiloleh mêlhoi ding ahi diam? Bang ahi diam? Dam thei ding ahi diam? Zia chu siam puai. Ahinla bang pen ahi diam i hinkhua na tup pen chu? Kumtuang hinna nei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi dan leh gen chian to hitin. A le Pathian lalgam chu bangti tung thei diam, i lut thei diam? Ahiloleh Khristian hinkhua diktak chu bang ahi diam? Tite haw hi mite dotna tângpi ahi. A le hin gen man puai, gen le gen zo puai, hile gen thei tiang tiang gen to dingin kisa hitin, Bible pat in gen to dingin kisa hitin. Pathian in khawvel leh a chung a um zosia siam ahi dan, a lim tak ah chun Pathian in lei leh vante a siam a, a ti Bible masau khan, Genesis bung 1 châng 1na khan a gen. Pathian in lei leh vante a sung a um zosia siam ahi dan Genesis ah khun i sim leh a kimu, ni guk sung ah a siam zaw dan haw kha i mu. Tak ah hin a nuai ah hin Hebrai bung 3na châng 4na hin, in zosia hi a siamtu, a satu a um chiat in, himaleh thil zosia kipatna chu Pathian ahi, a ti to ahi. Mihingte bang gual in thiam in bawl thei leng le, maw, Dubai ah tower ahi chu, thupi ma ma zing tai maw, zaw chu. Mihingte thiamna chu a sâng ma ma zing tai maw. Zang tak ah kisa le hilo, a design haw hi en leu chun tup nei, nisa don ding dante haw ahiloleh huipi nun dungzui ah kibit theina ding tite haw mihingte'n khawhetna a en u, study a bawl u a sak ui chu. Ei lam chu i sak thei chun i sa ziangna chu maw, khawpi dang ah chu maw, hiti sak leh nisa kidong hoi, hui thiang kidong, lin a ling le le ahiloleh huipi a nun le le mut theu di ti chu, ha mut khâk lo di ti haw maw, min study nei a sak ui chu. Mihingte chu changkâng ma ma zing ta, thiam ma ma ahi. Dubai a tower ahi zia le maw, thupi ma ma, hoi ma ma zing tai. Hilele zia haw zosia siamtu kipatna chu Pathian ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian siamsa ngen, Pathian ah kipan ngen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Nasepte bung 17 châng 24na hin, mihingte'n bawl thei kisa, siam thiam kisa, biakinte haw le i hung sa. Zia biakin ah chu Pathian um dingin i gingcha, mun dang ah um lo ding gual gual in i la gel sek a, a dik lo dan, i Pathian hetnau a la dik lo ahi dan a kichianna dingin Nasepte bung 17 châng 24 hi vak sim khawm ti ve. Sim thei tiang tiang nakin vak sim khawm ti sim tu le. Zia Pathian chu khawvel siampa leh a sung ah um zosia siampa, lei leh van Lalpa, temple khut ah kisate ah hin a chêng pua'n, a ti. Zia Pathian a ti chu khawvel leh a sung ah um zosia siampa kha ahi. Zia ama chu lei leh van siampa ahi ziak ah chun temple khut ah kisate ah chun a chêng puai, a ti. Suapite, nang Pathian a la het dan, nang Pathian koi dan, la la ginchâk dan kha dik ahi na em ti a kichianna dingin gen ka. A tângpi in i lunggel u chun biakin ah hin Pathian um dingin i gingcha. Biakin ah chun le a diakin pulpit lam ah kha, a dik ma, i nui dan chu dik ka gen ziak ahi. Kei le la kitho chu, biakin i lut leh le a ma lam talu le kitung ngam bêk lo. Pulpit lam tiang va kal daw di bang chu i timul tho ziang sek ahi chu aw. I hetchian masang ah chu ma, biakin ah chu Pathian um dingin i gingcha a, mun dang ah chu um ding gingcha lo gual in i um sek ahi. Bang ziak a zia chu ka gen hem? Ka khuti sam puai, kei chu biakin le ka gingcha, mun dang le ka gingcha tho hi tina chu hilo ahi, i koi dan chuam ahi. Dumzial chêpte haw kha le maw, a chêp u, a tângpi biakin mai tiang hung chêp ngam le mi a um a, a compound tiang hung lut masang a pai pawl le mi a um tho, ka mu le um tho ahi, zia chu ka gen ahi. Khaini muamte haw le khenkhat chu biakin sung ah guk a muam ngam le chu a bei puai. Hilele a tângpi ah chun a muam lût ngam lo ah, in mai ah pai ma lam mi um ahi. Bang ziak a pai ma lam? Bang ziak a biakin sung ah chêp khu luai luai ziang lo ah, mun dang ah chêp khu? Ut le hen, ut kile hen, a dik tak chu biakin chu i za Pathian um ding i ginchâk ziak ua la hi chu. I zau chu a sia ka ti puai a, bang hileh i mentality u, i ngaituanau Pathian i la het dan kha a bukim zo puai. Aw, kei le a la bukim lo ka la ti la kihet, i kihet u ka doi ka gen ahi. Biakin sung vang chu za ma ma hitiu. A muam ngamte, chêp ngamte le a sung ah chu muam lo chêp lo bawl hitiu ma. Za chu a kilawm hi, a thiangtho ding ma hi ma. A bang chu hitaleh temple khat ah kisate chun Pathian chu a chêng puai ti Bible in ei genpiak. Lei leh van leh sung ah um zosia siampa hi ziakin mihingte siamsa chun a chêng puai, a ti ahi. Thilsiamte dong le hin Pathian um ahi dan ei gen a. Genesis bung 1-na châng 24, 25te haw i sim ahileh a gen a. Pathian in lei in thil hing amau chi umdan ding gual chiat un, ganchate leh lei ah bokvâkte leh gamsate amau chi gual chiat un um tau hen, a ti'n. Zia gual ah chun hung um tau hi. Chutichun Pathian in gamsa amau chi dungzui chiat leh ganchate chu amau chi dungzui chiat un, lei leh lei ah bokvâk zosia leh amau chi dungzui chiat un a siam a. Pathian in zia chu a mu in pha a sai. Amau chi umdan ding dungzui chiat in, âkchate chu âkcha chi in, bawngte chu bawng chi in, kêl chu kêl chi in, mengcha chu mengcha chi in, uichate chu uicha chi in a siam ahi ti nai chu. Bang ziak? Zia chu amaute haw chun khang, a khang, a khang a hung kizop to ding ah note haw a hung nei chu a chênkhawm uh a um khawm ding a doi ziak ahi. Ahileh Pathian in mihingte bang gual in a siam e? Mihingte chu amau chi dungzui chiat in a siam a, a ti em? Tilo ahi chu. Hilele mihingte leh a vom le ki um, a ngo deu le ki um, a eng, a kâng le ki um a. Mihing. Hilele Pathian in ama gual ah ei siam, ama mêlpui ei siam i hiu. Ama chu i um khawm ding uh doi ahi. Ganchate amau chi dungzui chiat in a siam a, a um khawm ding, a chêng khawm ding, a ta khawm ding. Mihing Pathian in ama mêlpui'n a siam a, ama um khawm ding, chêng khawm dingin ei doi ahi. Creation demands a creator maw. Thilsiam chun a siamtu a ngen ahi. Design demands the designer maw, designer. Zia thilsiamtu hin a siamtu a ngêk ahi. Huipi hung nung ah thingbâk haw hung mut lem lum ah, zia pulpit hung kisiamdok zing theilo ahi. I chutnate haw leh a siamtu um ahi. Zia gual ah chun khawvel ah sung um zosiate haw hi a hung mawk um zing ahi puai, a siamtu um ahi. Pathian in a siam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia thing hitin, Rom bung 1-na châng 20 ah chun, zia vak sim khawm i ti ve, khatvei vak sim khawm kit i tiu, sim tiu le. Khawvel siam til ah kipat ama kumtuang thilhitheina leh a van hindan mit ah mu theilo chu a thilsiamte ah kipat chun hiatthiam leh mu in a hung um tai. Kuama'n suanlam a nei theilona ding un. Khawvel leh sung um zosia siampa Pathian chu mu theilo, het theilo gual in mihingte'n gel in, gen sek maleu, a thilsiam in ama chu a hung kilang tai. Bang gual Pathian a hem ti chu a thilsiamte in het thei in a um tai. Hatchungnung Pathian ahina chu mu thei in a um tai. Khawvel leh sung um zosia control tu nang leh kei hinna thuneitu Pathian ahi ti mu thei, het thei dingin a um tai. Kuama chan suanlam nei theilo ding ahiu ahi. Zia bep chu hilo in, chung lam ah thil, van lam thilte haw hinle en leu chin a gen bukim ma ma hi. Deuteronomy bung 10 châng 14na chun, vante leh van sâng pen tiang leh leilung leh a sung a um zosia hi la Pathian uh ahi sik sek. Maw, Pathian in a bawl hi sik sek ahi, a siam hi sik sek. Vante leh van sâng pen, ka gen nuam pen chu zia hi. Vante leh van sâng pen, eihaw'n van khat mai umdan i mu pen kha hilo ahi. Vante a ti leh a dang le um hi tina hi maw, khat um ahi puai tina hi. Zia ban ah chun Paul in le a gen a, van thumna tiang ah a la ti a la gen kha. Zia haw zosia chu Pathian a siam ahi. Tulai khawvel mi a changkâng deu deu, a thiam deu deu a scientist-te haw'n khawvel ah van dum khêl ah van dang um ahi dante haw, thimpi zing ban leh van um ahi dante haw a mudok ua, a suidok ua. Hilele pil kisa leu le Bible in kum 3000 lam chiat a sa a la ziksa ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia vak sim khawm hitiu, Isai bung 40 châng 26na hi ging in vak sim khawm hitiu, sim tiu le. La mit uh pe sâng unla, en tiam un, zia zosia chu kua siam a hem? Amau siampa chun âksi honte a mal mal in a tiam a, a min chiat un a ko hi. A hât ma ma ziak leh a thilhitheina chungnun ziakin pakhat cha le ahi khial puai. Âksite haw leh a mal mal in a min un a ko ahi, a ti. Âksi. Âksi hi tam ma ma zing ahi, hilele Pathian in a min un a ko ahi, a ti. Zia hi i hetsa hi, vak gen le hin. Hiti van a vak et a hin, âksi hi 6000 vel tiang mu thei, sim thei dingin a um ahi, a ti. Hilele astronomerte haw chun telescope hoi pen pente haw mangcha a et ua hileh, 10 power into 25 maw, lam kha âksi um ahi dan a mudok ua. 10 power into 25 kiti chu, zia ban hi zero 25 lam kitiang thei nalai ti nai chu. Ei pau chu gen di dan leu ta pua'n a, maw, dik on tuk, on kei kei ti a khun gen to to leng le kigen bei theilo mai thei maw. Hiti haw chu ahi, a ti. Âksi sim sel lo hi dan gen gua ka hi. Hilele Pathian in a min chiat uh ko ahi dan i het a dingin, nang thil sim chan ngal ma ma in second khat sung ah, khat sung ngau sek zong, 20 vei sim man maw, 20 sim man sek ta le sim le, ma ti le, thil sim chin gang ma ma second khat sung ah 20 sim man sek lai chu. Hilele âksi 10 power into 25 chu la sim zawna ding ah chu kum zia zat lut ding ahi ti chu. A kum hile ka sim sek maw. Zia number one hi a lam lo le chu buai lo di maw. Zia number one a lam kha, zero zia cheng cheng hi. Kum zia zat hin a dam ki um lo di. Âksi chu mihing in vak sim sel lo ahi dan kichian ma ma chi. Himaleh Pathian in a min chiat un a ko ahi. Pathian in a control vek ahi. Pathian thilsiampa thupi dan, a lopi dan. Sam number 147 châng 4, âksi zat ding a siam in a min uh a phuak piak chiat hi. Âksite zat ding a siam in a min uh a phuak piak chiat hi. Pathian in a min uh a ko chiat ahi. Zia vak sim khawm i tiu le, Job bung 38 châng 5na sim i tiu le. A tena hi kua bawl a hem, he ma ma inla, ahiloleh a chung ah tena khauhul chu kua zang a hem? Measuring line chung lam ah a tena khauhul chu kua siam a hem, kua bawl a hem a ti chu. Ziate haw a gen nai chu maw. Zia khauhualte hi kua'n a zang ahi dia? Adam ahi dia. A langkhat lam hi Adam a pang a, a langkhat lam Pathian a pang a, a zan sek ahi dia le. Hilo ahi maw. Pathian in a siam ahi dan. Ziate haw hi a kituak tuak dingin Pathian in ei siam piak a. Khawvel I umnau khawvel hi, bang i ti di, a lian pen hilo ahi maw. Hilele hinna chu zia khawvel ah hin a um sese ahi maw. Mun dangte un hin theina umlo ahi. Zia khawvel maw, nisa tawh i kikâlte haw va gen tho i tin lam ah hin, nisa tawh i umnau khawvel gamlat dan, zia gual hi ahi, kilometer zia kikâl ahi. Zia sâng ah hin kinai ta deu leh sa talo ding, kihing theilo ding, kigamla ta deu leh vot talo ding, huk kisuak gam ding. Pathian in life zone ti chu mihingte hin theina dingin zia mun chu zia gual chun a la siam sese ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nisa hin, khawvel hin nisa hi pha tak in a ven maw, hat ma ma zing hile i luhai lo a chu maw, mak ma ma zing. Pathian thilsiam a lamdang dan, mithiamte'n a suidawnau ah chun, zia tak ahi, khawvel kipei dan tawh thapi kipei dan pen hi a kibang lo ahi chu i mu chiat u. Mithiamte'n a suidaw kitnau ah chun thapi le panna neilo ahi i ti leh maw, panmun poimaw ma ma zing a la ding ahi lai zang hi. Khawvel hi gravity force umna hi, khawvel ah luhai kei lo a, kipei vet vut ziang lo a maw, dakkal khat sung ah kilometer 1,08,000 lam a hat ah khawvel kipei ah luhai lo i um theina chu thapi a la hi lai zang. Dakkal khat ah kilometer 100 gari tai le hat ma ma tho ta chu maw, chuang ngam lo le mi um ta ven. Ka nuam puai ti di. Hilele i umnau khawvel chu dakkal khat ah kilometer 1,08,000 a hat ah kipei a chu ki um ngam. Hat talu kei ka um ngam puai ti um kha la. Khawvel kipei a hat talu ka um ngam ta puai, khawvel kipei tang ka ti ri le um diak lo di maw. Pathian thilsiam a lamdang dan, Pathian a Pathianna thupi dan, mihingte a khatua dan, a ngaitua dan i het ding ka doi lo zia ka vak gen ahi. Chia theng ka tin dan i gente kha sen hitin, dan i gen kha i ta, chia theng ka tin, kigamla talo leh buai thei, kinai talo leh buai thei i hi dan i kha gen nopna ahi. Kolosa bung 1-na châng 16-na chun, ama chun thil bangkim, van a umte, lei ah umte, mu theite, mu theilote, lalchutphate tawh thuneinate le bangkim ama â ding ah, ama â ding leh ama ziak ah siam ahi. Mu theite le mu theilote le Pathian in a siam ahi. Mihingte haw in mu theite i buaipi a, himaleh mu theilote haw chu mu theite sâng in a poimaw zaw ahi. Khawvel ah mihingte'n i mu theite bep i buaipina chu maw, Pathian thilsiam mu theilote a tam zaw ahi. Pathian in khawvel ah thilsiam mu theite chu 22%, 100 lak ah 22te kimu thei a, mu theilo chu 100 lak ah chun 78te hi ahi, a ti mai chu. Zia khoi tak cha i sut det det, i et det det ahileh mu theite sâng chun mu theilote chu mihingte â dingin a poimaw zaw ahi. Mihing in sapte'n basic need a ti ua, nêk leh dawn, sil leh chên, in leh lo i ti hi ahi. Nêk leh dawn umlo chun ni bangza them mi a dam thei u. Sil leh chên neilo chun mi kum a kum in a dam zo u. In leh lo neilo chun le mi a kum a kum in a dam zo ahi. Ahinla, mu theilo hui, halo kei in mi dakkal khat hing zo um ding i taksang lo ahi. Mu thei sâng in mu theilo a poimaw zawi ti chu a kichian ngal ahi. Sound i tite haw bang chule, eihaw pi le sound umlo hi hen la, i mûk phun bep ua hi kiho ding uh hile chu a buai um ding lawm lawm mai. I gen i kihetkhial un la tam intin maw, sound a git chu kimu theilo ahi chu maw. Hilele um poimaw ma ma, mu thei mûk phun lok lok sâng ah leh a git kha poimaw zaw ahi chu. A git kha kihe maw. I gen nuam chu Pathian in mu theite le mu theilote leh a siam ahi. Thagau i tite haw le Pathian in a siam tham ahi, i hetmil lo ding ahi. Paul in Korinth thot nina bung 4 châng 18na chu, mu thei hilo in mu theilote chu ka en zaw a, a ti. Mu theilote ka en zaw a ti chu a haksa e. Mu theilote bangti et zawk ding ahi ti? Mu theite hi hun chomcha â ding ahi, mu theilote chu kumtuang â ding ahi ngal a. Mu theite sâng in mu theilote ka ngaikhawk zaw, thupi ka sa zaw, poimaw ka sa zaw ti a gen nopna hi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun, kumtuang hinna thu i gen lai a hin, khawvel thil mu theite haw, sum leh paite haw ziakin kumtuang hinna thu mu theilo chan khai tiu. Khawvel thil mu theite delna ziakin mu theilo a poimaw zawte chan khai tiu ti lau um ahi, i ngaitua. Mathai bung 16na, châng 26na chun, min khawvel hi a pum in nei hen la, a hinna chan leh ama â dingin bang a pha chuam diam? Ahiloleh min a hinna sik in bang a pia diam? Nang khawvel pumpi nei inla, tuzan hin, aw, khawvel pumpi hi nang â ding ahi ta e, ti min hung puang hen la, zan 12 vel in thi ta le chin bang a pha chuam diam? Pha chuam ti um lo ma. Zia gual chu ahi ziakin suapite haw, mu thei sâng in mu theilo thagau â ding ngaikhawk i ti. Zia hi nang la hi. Zia hi khawvel leh a sung a um zosiate ahi. Nang tawh khawvel pumpi, a sung a um zosia tawh khawvel pumpi hi sêl phala kikhai ding, kibûk ding hileu chin, Pathian in khoi zaw a ngaisâng zaw diam? Pathian in khoi zaw hi a giksak zaw diam? Nang mai mai chu ti in bang lo koi di, koi lo ahi. Pathian mu chun nang a gik zaw ma ma, lul zaw ma ma la hi, poimaw zaw ma ma la hi. Khawvel leh a sung a um zosia sâng ah chun Pathian ngai chun nang la poimaw zaw, nang la poimaw zaw ti la kihetmil lo ding ahi. A ziak chu bang ziak ahi di? La thagau ama mêl pu a si. Kumtuang ah hing ding nangma thagau ama'n a koi um ahi ziakin a ngaikhawk ahi. La thiamna, la pilna, la hâtna, la theinate ziak ahi puai. La thagau kumtuang ah hing ding ziak ahi. Ziaziak ah chun la thagau tunna ding mun chu la hechian na em? Kingaitua kham ding ahi. Mihingte hinkhua, phat hun um, siat hun um, a dim ziang ah ki umte i hiu. Mang suak, khoi in kipan i hi vem? Khoi lam zuan i hi vem? Ngaitua kha lo mi tampi um mai. I kipatna hi Pathian a kipan i, i tunna ding uh chu Pathian ahi. Ziaziak ah chun Amos in, la Pathian tuak dingin kisa zo ta, ei ti. Pathian a kipan i hi ua, Pathian kiang kile kit dingte hi ziak un la Pathian tuak dingin kisa zo ta, a la ti ahi. Chia theng ka tin. Vak sim i ti zia hile, Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 23, a ging in vak sim khawm i ti ve, zia hi a poimaw khat um a, vak sim khawm tiu le. Chamna Pathian ngei chun la pum un hi thiangtho ta hen. Chuleh la thagau uh leh la lungthim uh leh la taksau chu i Lalpa Jesu Khrista hung tiang ah thiangtho leh demna bei in um ta hen. La thagau, la lungthim, la taksau a hung ti. Mihingte hi thagau, lungthim, taksa nei a siamte hiu. Ziate chu thiangtho dingin, ziate chu Pathian tuakpi dingin kisa zo dingin ei doi ahi maw. Mihing ah chun taksa um a, thagau, lungthim a um a, thagau a um ahi. Gancha hi chu taksa a um a, hinna a um, lungthim a um maw. Theite haw ah chun taksa um, kichai hi maw. Mihingte hi Pathian ama mêl pu ei siam ah chu maw maw, ama tawh um khawm ding ei siamte hi ti kihetmil lo ding ahi. Chia theng ka tin. Khawsol pawt ah sêmduk gen lo, leivui ma kile kit ding i hi dan ei la gen a. Leivui a si tak hi, leivui a siam i hi ua, leivui ma kile kit ding hi i Bible in ei gen ahi. Thugentu bung 12 châng 7na chun, leivui chu a um ngai gual ah um ding ah lei a suak kit hun in, hinna chu a petu Pathian kiang ah chia kit in a, a ti. I thiu leh kichai lo, i taksa i leivui ah kile kit intin, himaleh i hinna i thagau pen kha zia hi, sapau hung koi sek ziak chu bang ziak hem ti leh zia, hinna hu a petu Pathian kiang in chia kit in a ti pen kha sapau chun, the spirit will return to God who gave it. Maw, spirit a ti kha. Zaw kha ka loisiat thong koi hi. I thagau kha Pathian kiang kile kit ding ahi, ama hi pepa hi ziak maw. Taksa chu leivui kipan ahi, leivui suak kit ding. I thagau chu Pathian ah kipan ahi, Pathian kiang kile kit ding ahi. A thagau Pathian tuak ding la hi ziakin la kisa zo ta em? Sam number 90 châng 10na chun, ka damsung niteu hi kum 70 ahi, hâtna ziakin kum 80 le hi thei hi. A sawtna chule sepgimna leh buaina bep ahi, a bei pai in keimau le ka bei mang tau hi. Kum 70 Bible in a gen a, kum 80 le, a sawtna chule sepgimna leh lunggimna mai, lungzinna mai ahi. Suapite haw, kum 70 dam ding hileng a tam zaw mawng mawng ka mang zo tai. Kum 80 dam ding hileng leh a tam zaw, a kim khat sâng tam zaw mang kai tai. Tam zawte sikul chi ding i hiu. Bangti la kingaitua em? La tunna ding mun la ngaitua kha ngai em? Zia vak sim khawm ti ve, Thupilte bung 27 châng 1na hi sim tiu le. Zing ah thil hung tung dingte chu kisak theipi kin, zia ni chun bang hun puak ding a hem ti la he pua ngal a. Eihaw lawi chu zing leh khuti ding khat in, kum kit phat leh khuti khat in, kum kit kum nga zaw leh bungalow chawng khat in a, insâng khat in, ai gari ziate chu chawng khat in, zia gual ah chawng khat in ti plan kinei ahi. I Bible chu, zia dingte chu le sakpi kin, zia ding chun bang hung puakdaw ding la he pua ngal u a dik e. Hilele, plan nei puai tiu ka ti puai, hilele Pathian tawh plan khawm tiu ma. Pathian tawh ngaitua khawm. Purpose of life, mihingte hinna thil i hung piang u, lekhate haw i hung sim u, sim thei nailo leu le maw, i simsak u ham ham u, hung sim thei, hung graduate, nasepna le hung nei ta. Sepna nei ta chu kichêng thei ta ti, zi leh pawsal neisak, lawting kisa ma ma, cha leh naute le nei hung retire ta, pension ta. Zaw chuleh bang in a ngâkna lai di, a dang um lo. Hung piang thak kit ka ti, hung sim thak ka ti, nasepna phazaw mu ka ti um talo ai. Gitlotute hilo ngal ma. Ei ngâk chu thina hi mai ahi. Zia tiang tiang tung man lo le lamkâl hi accident a thi mi tampi i mu ahi. I hinnau hi chomcha hi ma. Kuama'n i dam chan ding he pua. Mihing hinna dengdel dan chu zia vak en leu chin. A kichai hi ding maw. Lim kilâk ua hoi thei pen kipost ding ahiloleh selfie ding bang bang e gen nau chu a kichai hi. Zia gual khel lo chule gari tai ta accident thi mi tam hi la maw leh ei gam a le. Chai zing thei, a kichai zing theite hi hinkhua bangma lo, danger ma ma hi suapite haw. Ziak a chun kingaitua i, la hinkhua thiltup pen chu bang ahi di? Kingaitua veng veng hi. Bang ziak ah hing kihi ahi em? Bang ziak ah hing kihi ahi? Ne thei dawn thei ding maw? Hausa ding maw? Mi minthang hi ding maw? Mi pha khat hi ding maw? Hinkhua duam tak a mang ding maw? Lawting tak hi ding maw? Ziate chu hilo ahi. Bang ding? Kumtuang hinna nei ding ah hingte hiu ti kihetmil ding ahi. Kumtuang, kumtuang ah Pathian tawh um khawm ding, gawtmun a chia lo ah vangam ah i tun theina ding uh umte hiu ti kihetmil lo ding ahi. I hinkhua chu kumtuang hinna nei ding ah kisaklawkna ahi ti kichianna dingin, i nute gilpi sung ah hin tha 8 tha 9 vel i um u. Bang ding um hi vem? Kum 70, kum 80 vel khawvel i hin theina kisaklawkna mun ahi. Ahileh khawvel ah i kum 70, kum 80 vel i um hi bang ding ah ki um ahi em ti leh, i kumtuang mun ding uh kisaklawkna hi kit ahi ti i hetmil lo ding ahi. la kisa zo ta em? La kumtuang mun ding la siam fel ta em? Leiset mihing in koi bang tawhbang a hem, sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit gual mai ahi, ti la in sa sek u. Aw, la kumtuang mun ding la gel tak leh la lung a awi na em, tin la in sa sek u kha, suapite. Kua tiang tiang kumtuang mun ding lunggelna lungawi thei um ta em? Kua tiang tiang kumtuang mun ding gel tak leh lungawi um na hem? A lau thawng bang zat um kha di. Suapite, zia khawvel lungsim kumtuang mun ding siam fel ding um hi ti i hetmil lo ding ahi. Chia theng ka tin, Nikodem chanchin gen gual ka tin, gen da tang ka tin. Ama kha sakhaw hotu lianpi ahi, hile piangthak lo ahi kha ma. La kumtuang mun ding khoi tak ahi diam? La ngaitua kha ngai u em? Ei mi thugen a kithiam a, a mal mal in ti hung dong hen la, a ban ban in, la kumtuang mun ding khoi tak ahi diam ti hung dong leh, khenkhatte chu kam thiam tak mai, van gam hi na lo di he, ti um ven la tiu. Hi na lo di he kha ka doi lo ahi. Maw, ka he puai ti le um mai thei. Khenkhat chu kam thiam tak mai, van gam hi na lo di he. Hi na lo di he chu hilo thei chu la. Hi na lo di he ti chu maw dik theilo chu. Van gam ahi, van gam tung ding ka hi. Bible thu a kipat ah hetchian ngai ahi. Mi het ding zachat man a van gam mawk ti ziang kha leh i lungthim kha leh pung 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 ti ziang kha leh, van gam ti ziang kha leh ka na lo. Ka tak tak ahi. Mi nei dot leh mi lak ah zachat man a chu van gam ti ahi vang a lungthim gil tak chu kung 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 kung. Zan a leh i mu theilo khop kingaitua khawlo. Mi um thei, i khuti lo ding ahi. La kumtuang mun ding khoi tak ahi diam? Ei gen kit, Pathian tawh nang kiho a, Pathian in a hung hetchiansak ma ma ka he. Ka tak tak e. Kei ka hechian diak pua ve ti lom tei tei e. La kumtuang mun ding khoi tak ahi diam? Nang dang vak kidong ti, Pathian in a hung hetchiansak ma ma. Ka hechian puai ti tei tei lo e. Ka dung tung ti mu lo mu le. Kichian chu mai. Ngaitua tiu suapite, i lung a muang na em? Hebrai bung 9 châng 27na hi a ging in vak sim khawm tiu a. Sim tiu le, mihing â dingin khatvei thi guatsa ahi'n, zia zaw chuleh vaihawmna um in a, thi ding lau bangzat i um di? A bang hileh ni khat chu thi ding i hiu. Thi ding chu guatsa ahi, zia chu taina hi puai. Zia zaw chuleh vaihawmna um in a, vaihawm ni tak chuleh doitelna um thei ta pua'n tin, tuzan ah la lunggel pen chu a muang lo a, a muanna ding la hawl diak lo ah la thi ta ahi chun kisik ding la hi. Thi ding gawtmun lau pung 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 ti zing ahi vang a limsak lo, lungmuanna hawl diak lo la hi chun kisik ding la hi. Vaihawmna ni chun doitel thei ta pua'n la, kikhel ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I hung piang u, hinna i hung nei u, ni khat ni leh thi ding i hi. Thi zaw tak leh vaihawmna um intin, van gam maw, meidil. Van gam chu i nuam chiat ui ka he. Kei vang gawtmun chu le khawk ka sa pua e, ti um ding ka gingcha mawngmawng puai. Um pua mawngmawng. Ahinla a lungthim tak ah van gam chia thei ahile hilo le kingaitua tak tak lo, Bible thu a, Bible seminar kigenna gawtmun tung ding ahi kihe hile le, van gam chiana ding lampi ngaitua khawksak diak lo i um chun kisik talo ding i hi. Meidil ah hin kisik talo ding i hi. Kâl kha gialna mun ah hin kisik talo ding i hi maw. A lim hi a doi, i doi gual tak un a dawk thei pua. Hiti hin maw, um leh chu kimu thei ve diak intin, i gual chu hi ding ahi la um ma ma hi. Nang, kei, tuni i hingna lai ah ni khat thi ding i hi, i thi zaw tak leh vaihawm um ding ahi. Mathai bung 3na châng 12, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 3 châng 12 chun, a khut in phazâp a chawi ah, a bute chu hun zâp thiang intin, a bu pang ah chun koi hei in a, busite chu vang chu mei mit theilo ah chun hâl ta'n, ti'n a gen a. phazâp chawi intin, nang chu jâkmang la hi diam, jâkmang la hi pua diam, la kihet ahi, ken ka he puai. Bible thu dungzui in nang chu jâkmang la hi kha diam, la hi pua diam ti chu nang leh nang la kihe. Dan ei gen gual ah kichiak lo, lungmuang lote haw chu jâkmang ding ahi ti kihetsa, i kihet ding ahi. La kumtuang mun ding khoi tak in la mang diam? Khawvel mu theite haw, sum leh paite haw bep a buaipi a, lawi leh pai, sum leh paite haw leh tampi a nei. Kumtuang hinna pianthakna thu a limsak man tâk lo ziakin a thi phat ah chun, a la dawntu Setan, Diabol, thithabuakte'n a thi ah chun a la dawn ta. Bangma khuti lawm lawm in nei zo lo maleh Pathian thu, kumtuang hinna thu a ngaikhawk a, kumtuang hinna Bible tawh kituak in a nei ta, thi phat in vansawlchâkte'n a pui ta. Khoi zawk la nuam zaw em? Ti le hin chu zia tel lo ki um pua'n. Ahinla i hinkhua ah chu zia i del ham ham, i bawl ham ham. Ma, mi khat ka dot, seminar ka neinau mi khat ka dot. Lamkai pu, ka dam sung sia chu chipai ka hi nuam in, ka thi tiang leh chipai ka hi nuam e, ti. Hi chu hi theilo. Ma, nang mihing khat la hi ziak chu, la hin lai a kua la hi, la thi phat leh zia la hi ut leh chu buai a ta chu. Ahi theilo. Ma, thil hi theilo hi. Zia chu kingaitua tiu, i kumtuang mun ding uh chu khoi tak hi diam? A hung sawt thim ziang ta. Dakkal khat a hung val a. Pathian thu a thutak ahina ka gen be nuam a. Hilele tun tâk a dingin zia lam hi gen zom ta hitin, eima chu kingaitua hi a poimaw pen, i gente haw ngaitua hiti, ngaitua hitiu. Suapite haw, la kumtuang mun ding chu khoi tak in la mang diam? I hing u, tunin i hing u hilele ni khat ni leh thi ding i hiu. I thi ni tak ua leh khoi zawk in i um diam ti chu eima chiat i kingaitua, i kiat ding ahi. Eima chiat i kingaitua a, kumtuang hinna, van gam chia theina ding tiang ah Pathian holimpina i chan theina ding un, a thu tawmchai gente haw chu pansan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la.